Dumelang bakgotsi ka moka, ke nna Lepogo Geldenhuys, mona wa Lekgowa wa go bolela Sepedi. Ke nyaka go lebotša ka tiragalo engwe ye e dirigilego ngwaga wo o fetilego. Ka letšatši le lengwe ke ile ka ya kwa bookelong bja Zuid-Afrikaans go ya go etela rangwane wa ka. O be a le ka bookelong ka ge o be a lwala kudu. Ke ile ka fihla mo ka kopana le moleta dikgoro, e be e le monna o mogolo. Ka mo dumediša ka Sepedi ka re, dumela morena, ga ke kgone go sepelela gole ka leoto le, ke kgopela o mphe segoba sa go paka mo kgauswi hle. A nkaraba ka kgang a re, I am a Zulu, I don't speak that language, Sotho. Ka mo araba ka gore, sawubona mnumzana, angikwazi ukuhamba kahle ngomlenze, ngicela ungiphe indawo yokupaka eduze. Amaketshe mahlo ele amagolo ampontša gore ke pake kae, ka phaka ka bua ka motšhisa, awukwazi ukukhuluma isiSotho, ngufanele ufunde. Bakgotsi, go monate go bolela dipolelo tša merafe e mengwe. Mazulu ba na le dihlogo tše thata, a re ba rute hle. Thobela.